Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 19 tut 13 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Cv̀mré rì Yesu yv́ng shø̀lvtnà we. Wedvgvp angwùr hapshì nø vjú lvrøtnàò dø Yesu yv́ng svng cv̀mré tiqmaq shø̀lvtnà. Iwe coqcv́nrìí angmaq svng ngà nòe. Cv̀mré cèrì ngà yv́ng svng vwà laq di rá mènagv́mnøngni, kadø íe wani muqlàng móngdàn nø yadø írì dvpvt í yàò we a lòe. Angmaq mvdv̀m wùr hapshì bǿì dvngí ang nø wervgaq kèní bungv̄m mì. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq vshvng mvgá tvrà dì lvngí tvrà shvnvng yv́ngø angcè gǿ svng tapmò nø dvgupmò nø yadø mv̀nshì lvngí angcè gǿ gø byodúmò nø vhø̀shì we svng yv̀ngòe. Cv̀mré gǿ gø svrìlv́m mvvl byodúmò we wà lòng shà lúnshìe. Angmè kaq vlúmshì nøt dv̀nzø̀ng kvt nø cv̀mré mè nø yvklv́m dvshàlv́m angpv̀npv̀n vhúmò nìgø nøt byobyocè bø̀nbø̀ng we shvngbe svng vtōn ngut nòe. Vsvk vbat vrv̀mì we nøngmaq gø mvdv̀m yv́ng shøn bǿshà we angní mè kasvbóng taq í dv̀ngwa gvrayí nø nøngmaq svng jòlv́mrì cǿmlv́mrì vrá nø ècip mìe èhv̀ngìe. Yadø í we lvpat tvrà taq vhúmì dvgvp svre nøt màv́lshaq bø̀nbø̀ng we pv̀n vrv̀m svng vtō ngut lúngì ma. Nøngmaqò lvpat tvrà taq gvray kaq vlúmshàì ma. Í dv́ngte pv̀n vrv̀m taq gvray nøt cv́n lúnlv́m rvt vjú røtshì ràe wà lòng shá ràe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.